Halo, selamat pagi. Salam sehat untuk kita semua. Saya Patricia Cuesdeyeni. Saya ingin berbagi pengalaman tentang penggunaan Amnesqua dengan produknya Biolike dan Geometri. 1 bulan yang lalu, saat saya mengikuti kegiatan seminar alat kesehatan ini, sebenarnya saya sedang batuk parah. Tetapi 4 jam saya mengikuti kegiatan seminar itu, batuk saya reda, hilang. Karena sebelum seminar, saya meminum 2 gelas air putih yang sudah diterapi menggunakan alat ini. Kemudian saya juga menderita penyakit nyeri pada pinggul. Ya, sudah 2 tahun. Ya. Setelah saya terapi menggunakan alat ini selama 30 menit, itu rasa sakit itu hilang selama 2 hari. Kemudian 2 hari berikutnya saya harus terapi lagi. Yang menurut saya sebenarnya ini harus diterapi secara rutin supaya sakitnya tidak berulang lagi. Kemudian ketika alat ini saya bawa ke kantor, kemudian teman-teman saya melihat saat saya menerapi air putih. Kemudian mereka mencoba meminum air putih tersebut dan mereka merasakan bahwa tidur mereka jauh lebih nyenyak dari sebelumnya. Juga ketika mereka gunakan alat ini untuk terapi di bagian tengkuk mereka yang terasa berat, setelah 15 menit terapi mereka merasakan jauh lebih ringan. Kemudian kepala yang rasanya pusing-pusing itu pun jauh sangat berkurang pusingnya. Maklum saya memegang alat ini pun baru 1 bulan, jadi belum terlalu banyak pengalaman yang lain. Tetapi semoga pengalaman saya ini bermanfaat bagi kita semua.